Kali ini aku mau ngecek kebunku. Ini pagi-pagi cerah banget. Aku lagi jalan menemukan ulat bulu yang besar banget. Di tempatku namanya ini ular jaran. Di tempat kalian namanya apa? Lihat guys, itu sedang makan lah bener. Daripada berbahaya ini aku mau cari kayu buat matikan ulatnya. Ini aku udah dapet. Oke guys, waktunya ini kita ambil. Ini ambilnya lumayan susah. Lihat guys, ini untuk penampakan ulat bulunya. Ini kalau udah kena kulit pasti gatal-gatal banget. Walaupun penampakannya bagus banget, tapi ini berbahaya. Daripada berbahaya, waktunya ini aku matikan. Hujan